Hello, ripengrang, plangkor rimchaksoa ia gitalgipa video-ona, angko minga Raj Marak, ni watching Raj Marak here. So guys, da·alni video-ko na·simang bon·e niangbo, maina da·al an·ching gital ia Evo gun mo, ia one of the best ine agana man·aigen. Uko review ka·gen. So da·o an·ching video-ko bon·e niangna. So anga ia alamala check ka·engachim game-ko, uno mitingo ia M10, gital M10-ni Evo gun-ko nikajokona. Adita ramram an·chingni Evo ong·oba ramram Evo de ong·jani, Evo-nan batanggipa saide. Mane Evo-na batin one level batgipa saro. Nibo, na·simangna ino gimik chu·gimikko aganatgen anga detail-o. Aro na·simang top up ka·rong da·oba ka·kuanga ong·ode, na·simang iako ra·nade joton ka·bo, maina anga ino mingsa bostu nika. Da·o na·simangna gitcham Evo M10-ko mesokatna ia. Iade an·chingni gitcham Evo M10. Anga iko max ka·na sikachim, indiba ka·ja, maina anga emote-ko indita ga·su nikjaikode. Indiba da·o na·simangna mesokatna ia gital M10-ko. Da·o nibone design-de sila, color-ba sila. Da·o anga ge·sa ge·sa dake na·simangna mesokatgen, ino mai mai donga nibo. Ia skanggipa level-ode an·ching gital look-ko man·gen. Aro nibo iano nibo maidake custom name. Na bimingkoba dingtangkatna man·a. Bimingkoba an·tangni ska gita na sena man·gen. Ia M10-ni bimingko. Iano maidake skia Scorpio Shatter. Nibo uno na gipinko sena man·gen. Level 3-ode uan gital look. Aro ia elimination count donga nibo. Baita sakona goenga, gojaenga ukon chane on·genna. Da·ode brigipa nibone ia nibo. Ino ia upgrade attribute donga, aro nibo ka·mao upgrade, iani ka·mao nibo iano custom attribute. Mane na·a an·tangni ska gita attribute-koba ia donna man·gen ia gitalo. Chanchibo attribute-ko an·tangni ska gita na rakkina man·gen. Plung juktide. Aro ino fire effect-rangko nibo, burst effect, bullet effect-rangko. Aro da·o an·chingni new look. Ian uni ja·mano abilities dongamo, na changgittam joljol goa ong·ode nang·ni reload speed ta·rakgen. Attribute-ba ga·sua double rate of fire ming single armor penetration, jekon aganode damage-ni chanaibojok, aro minus-de mai movement speed-kosa minus ka·enga. Nibo, da·o inode ini emote-ko nibo. Aro gital look. Da·ode an·chingde normal-de Evo gun-rangni ge·sni level sanbamo. Indiba ia changde ge·chet level donga. Ia chetgipa level-ba ga·sugipasane. Inoba namaiba namgipa ga·sugipa donga, kna nibon. Ia nibo ia final shot-na. Ia booyah man·na gita last enemy-ko gode iagipa nakatgen. Na·a na·simangna mesokna nibo. Ia nibo ino changsa gojokmo. Ia nibo ino changsa gojok. Da·ode ia last bon·kamgipa enemy-ko gojok nibo. Maidake ua Scorpio ong·katgen nibo. Gojok. Iandake mangkrang ong·katenga Evo. Da·o na·simangna da·o mesokatna ne, Clash Squad-oba. Ia nibo, iako goatjok, iade siangjokmo, joljolan. Aro iakoba nibo, last enemy-ko gode nibo. Last-ode booyah man·na gitik gitik dakmotene mangkrang nakatenga nibo. Dake mangkrang nakatgen. Ga·su nikajonga de. Reload speed-niba, ia, sorry, reload-niba effect donga. Aro ni special, ia, special sound-ba donga. Sound-rangkoba na an·tangni ska gita dakna man·gen. Angade ga·sue nikjok ai. Bimancha, anga an·tangde man·a dipatde rakkina joton ka·gen. Maina tangka save ka·eba iko rakkina joton ka·gen. Indiba game re·baode nambatachim. Mo, ia gun-ko ra·na skang skang game donga ong·ode namen namachim. Indiba da·ode mai daken. Re·baa ong·ode alamala rakkie donainok, upgrade ka·oba ka·jaoba mo. So, ripengrang, da·alni video-de ian. I will see you in the next video. Until then, bye bye. I know gold is not enough.